MCA wa Kolotwa na uria niwe munini wa mutongeria wa baria baingi mbungene ya Meru, na nowe wikitie rwaria rwa kwingata ngavana Kawira itine, nende ethirite akiuga ati kwawe mucii ni kuramuntirwe mwanki utuku mathaene ya thaa 9. Kuringana na mucibi jwa video ya CCTV juria juri njarene cia Weru TV, mwanki uyu juronekana kumuntwa mathaa ya thaa 9 na ndagika 48 cia rukiri, na aria ZK akiariwite kaba akathama, indi Kawira nonka akaana na atirekia rwaria ruu. Nkwenda kwira Amiru, nja ekwa ni iravamirwe utuku ni antu barendaa kwithia nja yakwa, na thaa 9 cia utuku au ibarejire, bakuremwa utonya ndene nja, ibaragerere mwanki rwegone. Ni migambo ya munini wa mutongeria wa baria baingi kiri mbunge ya Meru Zipporah Kinya wijikene ta ZK, akieria nyuma yawe kuringa riboti kiri gituo kia borisi kia Nkubu, ni kiria akua kwawe ni kuratharikirwa utuku bwa gukira narua gintu thaa 9 na ndaika 48 cia rukiri, na tukiraithiria mbicha cia kamera ya CCTV ironania ja kuri na muntu uri na kabira kayeru agituraga gintu ndene ya nja ya ZK ari ome ya ruthingo, na nyuma ya ndaika intaria mwanki jukagwatwa na ome riu jukagirwa ndene, na kuringana na mbicha iji, mwanki juju juragwitwe na rutere rwa nyuma rwa nja ya ZK, akui na nkanata cia ng'ombe, na igita ritire i mbicha iji ni kwonania mukuru umwe na tochi agitegaga na aria mwanki jugwankanira. Mukuru uria ukwirikana ni mukaria wa nja iji, na nirio tukwona bangi bakija na rwi rwa kworia mwanki ju, baria bakwirikana ni ariti ngugi barokirwe kuuma torone ni mukaria, na ni barombire kworia mwanki juju jutiratema ntami. Ikirikanwa mathara jaja jathithikite kagitene karia muswanda jwa kwingata ngavana Kawira Mwangaza gitine jukwirigiri kwarirwa narua, na ZK niwe mutongeria wa juu uria ugite akarite nja iji kwa mianka 20, na atona muntu wa komorota kinya na kiara tibara kiuntu giki. Inkarite nja iu nkuruki ya miaka 20, indi ntona muntu kinya wijite kumborota na kaara. ZK nkuruki naugite utongeria buria bureja kaunti ya Meru ni utongeria buthuku, buria kuuga ni bukugeria kumumakia atige muswanda jwa kwingata ngavana Mwangaza gitine, kenda kwitha kioto. ZK akiuga kinya bakaithia kwawe, ngavana Mwangaza no mwanka akamwinga obisine. Amwe na gwita kwa Malala Nairobi, amwe na gwita kotini, amwe na kugeria kwithia njekwa, ndenda kuuga kinya baithia njekwa, nkathamira mutaene, indi muntu no nkenga. There is no amount of intimidation igatuma uuni ntiga gutetera kaana ka Meru. Kingi ZK ariwa ukeja kwithira kaatiritie ngavana Mwangaza ni gwitithia na mbere muswanda jwa kumwinga obisi, ariuria ngavana uju acumirie auge maitia jaria arikiri ti ja uma. Aumare auge mantu jau jonthe muthitangite najo ti ja ma. Auge kethira atikuria muntu e rumandi, auge kethira atithithitie mantu jau jonthe mbugite, kethira winyangia bwa mbeca butio, na mantu jau jonthe jatio. Indi ndenda kuuga uti muntu ukeja ku intimidate, guti muntu kinya umwe kana uriku ukeja kumakia ntikenderee. Muthiene ZK ariuria rwang'i rukaria, kuuma ukaria bwa kung'ana, akiuga muturire jwawe juri ugwatine, na akiuga ntuku ya Jumatatu akethira agitithia muswanda na mbere wona koti eja netagaria, na akiuga watimakua kinya ni muntu uriku. Na Jumatatu no tukenderea na business ya County Assembly ya Meru, na ntimakua even an inch. Ga nkaromba aki rwang'i rwa ukaria rwa Meru County na atongeria ba Meru County bahakikishe uni ndi ZK, ndina security ekung'ana, nontu maisha jakwa jari under threat, na jari atarine, ukaigua antu bakinya kwija gucwa nja, maisha jari atarine. Na ndienda kuuga siasa iu nacio i siasa cia ujinga, i siasa cia waa, i siasa cia antu batikwerewa, na i siasa cia illiterates. Uti muntu umba kwija gukugerera mwanki gwaku niuntu bwa siasa omei. Siasa iringairwa kienine, asiasa baringanaira siasa kienine, na bakeerana mantu ja siasa kienine. Nani ndenda kuuga, kwi cio igwitwa nchamba, indi uti nchamba irio uni kiri uni tucui. Kuuma Nkubu gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.